diri mamingaw an kalibutan. Seryoso la gud ako. Usahay, an pinakamabug-at nga pagsakit, diri an kawayan nga gipapas-an ko, kundi an paghunahuna kon diin ba ako tipakadto. Kay bisan damo an tawo ha akon palibot, may mga oras la gihapon nga ako na la an nahibibilin nga nagpinamati san akon kalugaringon. Uy, tara, ML kit. Sige la, may paghihimo. Hala la gad man daw. Sige la daw, may paghihimo ga. Sige, ngan nami. Sige. Pero padayon la gihapon ako. Bisan kon diri klaro an akon dalan, kay may paglaom pa gihapon sa akon kasingkasing. Even to the darkest valley, I'll never fear, for you are here to lead me on. You're my light, you're my guide, you're the rock of my salvation. You're my light, you're my guide, you're the rock of my Antes pa bumurok an sudang, aringasa san mga sarakyan, ug karibukan san merkado ngan mga dalan san Pambuhan, may-da na usa nga tunog nga may babatian. An tunog san sapatos nga naglalakaton tipakadto san kamurayawan ngan tinuod nga gugma. Ngadto sa simbahan nga natindog sa butnga san bungto, kon diin waray nakakalabaw ngan waray ginhuhusgaran, sa luyo san mga kasal-anan ngan mga dalan nga ginpili agian. An tunog san paglakat tipakadto sa iya. An tunog san sakripisyo ngan determinasyon san usa nga sakristan san Saint John the Baptist Parish Church san Pambuhan. Hain ka na, Pak? Ba't ikaw nga isa? Yan, dali la, dali la. Makada na. Tara na. Uy, lagi na yung kabalak siya na. Ikaw na, Misa. Tara na. Ay, sus, man daw, in service, baliktad. Ay, sus, man daw. Si San Juan an waray ngaran nga saksi. Waray siya pag-asoy san iya kalugaringon nga ngaran o dungog san gipapakianhan siya. Usa la ako nga tingog, siring niya. Amo man an mga sakristan. Sa luyo san ira mga sutana, diri na nira kinahanglan ipasabot an ira mga ngaran san katawhan. Ngan tungod sini, naiimdan an kanra tinuod ngan hul-os nga pagserbi. Si San Juan, permi ginpapakita nga may tudlo nga nakatudlok sa baw-as o sa kordero. Amo ini an iya gintitindugan. Diri ako an tinuod nga kapawa, kundi saksi la ako san kapawa. Uy, ada na si Padre. Formation na. Andam na an mga kasingkasing? Andam na. Pero an pagiging saksi, diri permi mahusay o perpekto. Kay sa luyo san busag nga sutana, tawo la gihapon an mga sakristan. Nagkakapoy, nagsasarang, ngan usahay, nauunahan san kalawasan. Usahay, an kadalunot san salog, mas madasig pa san aton determinasyon nga makasapit sa altar. Diri man gud tubig an permi nakakahupay san kauhaw, kundi an boses nga andam magserbi. Tubig na ini, sir. An kasingkasing, permi la andam bumagting, bisan kon diri pa oras. An aton mga pag-ampo, nagbabaga ngan nasaka tipakadto sa langit. Pero makadanay, nakakaburong man liwat an aso. An pagbitbit san kapawa, kinahanglan san kusog. Bisan kon matanglay na, ngan nakabangil na sa tiyan an kandila. Diri la usa an dalan tipakadto sa iya, pero usahay, nagsasarang la gud an aton inagihan. Uy, ala na, ala na, practice lang it. Jim, ala na sa dagkutan. Sa luyo san amon mga ngaran, aada an ginatos nga oras san pag-practice. Pag-practice nga maglakat sin tadong, pagkapot sin tama, ngan pag-atubang san mga palpak. Basi sa oras san misa, andam kami. Uy, Juan, kay-ano it imo itsura? Wala ka man namatian. Kuya, kamakasaliod, kadamo sa sala. Imbis makabulig sa misa, nakaulang na loob. Juan, tikang niini. Si San Juan, diri man perpekto an itsura. Nakasulod pa nga sin buhok sin kami, nakakaon sin dulang nga matan. Pero an iya kasingkasing, nakatutok san Ginoo. Diri an Ginoo nangangita san pinakamaangot nga paglakaton. Nangangita siya sin kasingkasing nga andam magserbi bisan kon napulian. Diri kami mga santo. Tawo la kami nga may mga sayop, may mga epic fails, ngan may mga kakulangan. Pero sa luyo san amon mga palpak, usa la an amon tinuod nga istorya, nga maski kami an pinakaguti sa sulod san simbahan, kami an naghihimo san pinakaimportante nga misyon, an pag-andam san dalan para sa iya. Kon matatan-awan niyo kami, ayaw niyo imdi an amon sutana. Imdi an amon sakripisyo. Kay sa luyo san amon mga sayop, aada an amon dako nga oo para sa Ginoo. San kada pagbitbit san kandila, krus, ngan insensaryo, gintutudlok namon an atensyon san katawhan pakadto sa altar, diri sa amon, kundi sa iya. Pareho kan San Juan, an kalipayan diri sa pag-angkon san atensyon, kundi san pakabati nga dumatong na si Jesus, an Anak san Dios. Ako si Juan, diri an kapawa, kundi sayo sa saksi san tinuod nga kapawa. Kami an usa ka naigo, usa ka saksi, usa ka sakristan.